Halo guys, di Car Free Day Jakarta kali ini aku ajak Anda berjalan-jalan di Car Free Day Jakarta. Nah, gue ajak kalian naik ke JPU atau jembatan penyeberangan orang yang pemandangannya bagus banget guys. Nah, ini jembatannya. Kalian bisa naik langsung ke atas. Tepatnya ada di depan gedung Indofood Tower. Dan jembatannya cukup kecil tapi pemandangannya wow banget. Yuk kita lihat langsung, kita langsung menuju dan banyak sekali orang-orang di sini untuk mengabadikan pemandangan yang indah ini. Nah, jembatan ini dikelilingi gedung-gedung pencakar langit yang indah guys. Coba lihat ini.